Hola gente, acá estamos con un Smart y hace un ruido bastante extraño. Motorcito está acá atrás. Cuando prendes el aire, prende el aire ahí empieza a hacer un ruido. Viene acá de frente. Así que bueno, voy a tener que desarmar, me parece, el frente. Sacar los tornillos de acá. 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 Y acá, y bueno, los que tenga acá de este lado también. Bueno, buscándole la lógica, para mí es el electroventilador. Es el electroventilador que está roto. ¿Por qué? Porque al prender el aire, prende el electro. Entonces, me parece que no es el compresor, sino que es el electroventilador. Ahí prendí el aire y ahí arranca. Me parece que es el electroventilador. Vamos a tener que desarmar todo igual. Bueno, ahí lo estoy desarmando. Hay que sacar varios tornillos de acá. Acá tienen esta tapita. Hay que sacarlas. Lleva un tornillo de acá. Acá. Acá en la puerta. Lleva un puesto acá. Y de acá abajo tienen que desarmar el zócalo acá. Y lleva otro tornillo. El otro lado es lo mismo. Acá están los tornillos. Acá está el de abajo. Acá tiene un clip. Y acá tiene otro. Y una vez que sacan todo eso, debería salir. Con la puerta abierta, hay que aflojar de este lado. Acá tiene dos clip back. Yo lo saqué, pero me parece que no es necesario. Y ahí se desprende. Voy a tener que desprender del otro lado. No golpeé esa puerta ahí. Ahí. Y ahí sale. A ver si salió acá abajo. Ahí está. Bueno, ahí lo sacamos. Ah, voy a tener conectadas las luces. La luz de giro es esta. Este gira media vuelta, debe ser así, como los comunes. Y sale. Bueno, ahí sale el frente del chiquitín. A ver que revisaron cómo miércoles sacamos el electro. Pero bueno. Seguimos. Bueno, ya lo sacamos. Y para acceder al ventilador voy a tener que sacar, que como este parante que tiene un chapa ahí. Tiene un par de tornillos acá. No sé si de abajo. Por lo menos tiene este y este. Tornillo torno. Serán E12, no sé qué mierda será. Vamos a sacar eso. Bueno, una vez que sacan los tornillos, queda para sacar este. Y este ahí más o menos se mueve. Lo que hay que revisar, acá tiene unos clips del lado de acá, que agarran al guardaplax, hay que sacarlo. Y bueno, algún que otro tornillo que quede medio suelto ahí para acceder al... Yo no sé si voy a sacar los faros, tuve que sacar los bracitos del limpio parabrisas. Y más o menos se mueve. Debe haber algún tornillo por ahí que no saqué. Bueno, ahí saqué los clips. Y hay que aflojar acá estos tornillos de acá que agarran el soporte del radiador. Y los faros, bueno, hay que sacarle los conectores de los faros. Y ahí ya debería venir por acá. Bueno, ahí lo sacamos. Sale el faro completo todo. De acá abajo tiene un tornillo también. Debe sacar después que sacas esto. Hay que sacar este tornillo y sale todo. Bueno, ya tenemos el radiador. Bueno, vamos a ver cómo accedemos al electro que está ahí. Bueno, ahí se acaba en la parte del frente. Ya lo había mostrado.
acá está el ventilador. No se ve bien, pero ahora lo vamos a poner en marcha y lo vamos a probar igual. Espero que no se rompa porque está suelto ya. Ahí lo puse en marcha. Y voy a prender el aire. Ahí prende el aire. Y se amarrea todo. Hay que cambiar ese electroventilador. Bueno, ahí le estoy sacando el gas del aire. Pues bueno, voy a tener que desconectar acá esta manguera para sacar el ventilador. Espero no tener que desconectar las mangueras del líquido refrigerante. Eso no lo quiero hacer porque después hay que purgar, todo es un quilombo. Así que bueno, voy a sacar eso para acceder al ventilador. Bueno, ahí saqué el gas, saqué la tuerquita esta que va acá. Se hace fuerza y sale el condensador. Se abre así como una puerta. Tiene que fijarse en no perder los O-ring. Acá quedó el O-ring de este. Ahora se lo vamos a poner acá, vamos a poner una bolsita que no se ensucie nada. Y con mucho cuidado porque esto es de aluminio. Si se cae, se rompe, sale en carga. Bueno, esto lo vamos a poner por allá. Esta es la tuerquita de acá. Y bueno, vamos a tener que también descolgar este. Hay una manguera acá que tiene como un precinto. Es esta, que va para allá atrás y tiene como un precinto. Hay que sacarlo para poder sacar el... Bueno, tuvimos que sacar el refrigerante igual porque no había manera. Lo desconectamos de acá, esta parte. Y también la de acá abajo, que es esta. Y listo. Ya tenemos afuera el radiador. Ahora hay que desarmarlo y comprarlo. Bueno, acá está el... Uy, la pucha. Acá está el que hace ruido. Está detonado. Bueno, voy a desarmar esto. Esto va a salir, sale de acá para afuera, de acá abajo, y de acá arriba también sale para afuera, y ahí va a salir el radiador, así cambiamos solamente el plastiquerío. Bueno, ahí lo saqué, ya está. Después quedó todo este desorden en el taller, ¿no? Hay que armar pieza por pieza. Ahí están los dos radiadores, el condensador y el radiador de agua. Bueno, ahí lo terminé, le cambiamos el electroventilador. Ahí está andando el electro, no se escucha ni un ruido ni nada. Tuvimos que volver a cargar el gas del aire acondicionado. Estábamos escaneando para monitorear la temperatura. Ahora están 78 grados porque prendí el aire y están dando el electro. Y
la temperatura está en 5 grados. Así que bueno, esto todo sería el video del chiquitín, del Smart.